Billion 1 na ɲiŋ Point News ko a ye a safee. Ali be a moyi la fanaŋ ko OJ aniŋ Bala Gabo Jahumpa, i ye kiloo ke foɲinkoolu la ko i ye muru ɲoo kaŋ, i ye i la baadiyaalu soki. Standard Newspaper le ye wo safee. Buŋ 17, wolu le tiɲaata, aniŋ domoroolu Jaasobo saatoo to. Aniŋ fanaŋ lafita ka correction ke jee, wo le mu ka kibaaroo seneyandi ali ma meŋ keta koliyorinkoolu la deemaaroo ti, i ye meŋ dii Jaasobo saatoo la, a maŋ ke ko i ye deemaaroo le dii koliyorinkoolu, i ye deemaaroo dii wolu le la. Koliyorinkoolu wolu le ye deemaaroo dii dalasi 25000 ka a dii Jaasobo la. Bari a maŋ ke ko i ye kodi le dii koliyoor la, mbaa i la committee la. Lafita ka wo koyindi, a munta tuye mistake ndiŋ ne keta wo kumakaŋo to doroŋ. Bari be a koyindi la ko koliyorinkoolu wolu le ye deemaaroo dii, a maŋ ke ko wolu le ye deemaaroo soto. Hani bii, kibaaroolu to, Garden Development Association, wolu le fanaŋ ye i la kontondoo sindi His Excellency ma, President Adama Barrow, aniŋ bankoo bee, ko i be ɲiŋ yitandi la ko i naata Gambia jaŋ, puru ka fenoo yiriwandi. Wo kamma la i ye killoo ke ko i ye i la bundaa bee yele le, puru meŋ si a tinna yiriwaa si naa noo fenoo la karoo la, aniŋ bankoo kaŋ. Wo kamma la, i ko waatoo siita le moolu ye i buloo kafu ɲoo ma ka dookuwo ke. I la president Ba Keba Ceesay meŋ bota Madagascar, i ko a futata jaŋ, a ye kendiroo futandi bankoo bee ma. I la vice president Jaranding Samura, a fanaŋ futata bankoo kaŋ kunuŋ. Bee ye i la kontondoo sindi i la kafoo diŋolu bee ma. Aduŋ i ye killoo ke Gambiyankoo bee la, ko i ye i buloo kafu ɲoo ma meŋ si fenoo yiriwandi. Seydou Bayo meŋ mu i la secretary general ti, a ye killoo ke Gambiyankoo bee la ko bee ke kiliŋ ti meŋ si bankoo samba ɲaato. General advisor Ba Jakeli Jawne, a fanaŋ ye killoo ke mansakundaa la, ko i ye deemaaroo ke fenoo la karoo la baake. Habibu Tarawale fanaŋ niŋ a la dimbaalu mennu be New York, a fanaŋ ye killoo ke ko i be kontondoo sindi la bee ma, surtout Fode Jabai, Fayra Kamara, Ibrahima Samate, bee mennu ye a loŋ ko i be diaspora, bee fanaŋ ye kontondoo sindi Gambiyankoolu ma. Aduŋ fanaŋ i be a fo la bee ye ko, i ye i buloo kafu ɲoo ma bankoo la ɲaato taa, bari Garden Development Association, i naata jaŋ dookuwo la puru ka bankoo samba ɲaato. I la secretary general, Seydou Bayo, Bayo de diaspora, wo le ye kumoo sindi i ye, i be Zakaria Bayo fanaŋ kontoŋ. This is GMU 92 News. Subscribe to GMU 92 for more news. Saayiŋ n si taa kibaaroolu to, mennu ye a loŋ ko, wo le mu 2017 budget, wo le mu naafuloo meŋ ye a loŋ ko bankoo ɲanta, mansakundaa ɲanta taama la a la. A ye a yitandi faŋ ko de, a be manki la meŋ na, a bi taa fo dalasi billion 1 ɲoŋ, wo ɲaa wo ɲaa Ministry of Finance ye a kata baake, ka kodoo kafu ɲoo ma meŋ bi taa fo billion 3 aniŋ million 700, puru i be maakoyiroo ke la ɲaameŋ bankoo la naafuloo bundaa to. A ye a yitandi faŋ ko de, bee naata, wo kotoo meŋ ti, 2017 budget, aniŋ sotoolu meŋ ye a loŋ ko a be keriŋ, i be manki la meŋ na, wo le be kaaɲaŋ na billion 4 aniŋ million 700. Lamin Kamara, Permanent Secretary, Minister of Finance and Economic Affairs, wo le ye a dantee. Hani bii kibaaroolu to fanaŋ, i ka a fo meŋ ye outgoing CEO, wo le mu sojaroolu la kuntonkoo meŋ be First Infantry Battalion, Yundum Barracks, Colonel Seth Njai, a ye killoo ke soldaaroolu la mennu be Gambia Armed Forces, ko i ye a tu jee, ka i daa bula parti politikoo to, wo le mu partisan politics, wo le mu ka i daa bula parti politikoo to, a ko i ye foɲo la, i ye wo landi. A ye ɲiŋ yitandi ko a kummaata baake, biriŋ jamaa bee, sibilaŋolu, a kummaata baake, a ye a yitandi, ka a je ko sibilaŋolu jamaa baa ye a kanu ɲaameŋ, wo le mu sojaroolu ye moolu kantandi, ye bankoo kantandi, aniŋ bankoo la kantoo tankoo fanaŋ ka a kantandi. Diina, ka i daa duŋ politikoo to, aniŋ maraloo keeɲaa to, a ko moolu ye wo le kanu sojaroolu ye. Diina ka i daa bula bankoo la politikoo kuwolu kono aniŋ marali karoo la. Ate mu outgoing commander meŋ be First Infantry Battalion, a ye ɲiŋ fo nuŋ jumaluŋ, Yundum Barracks tumoo meŋ na, i ye tariɲoo labeŋ ke, meŋ ye a loŋ ko soldaaroolu meŋ bi jee, wolu le ye a dadaa. A ye ɲiŋ fo soldaaroolu ye de, i la loodulaa mu meŋ ti, ɲiŋ democratic mansakundaa to, wo le mu ka bankoo la constitutionoo kantandi aniŋ ka a tankandi, aniŋ ka mansakundaa kantandi aniŋ ka a tankandi meŋ be semboo to, aniŋ bankoo moolu bee mennu be Republic of Gambia. A ko niŋ i boyita wo, i maŋ i la wo muraadoo kuwo ke, dunoo meŋ ye a loŋ ko aniŋ duty meŋ ye a loŋ ko i ɲanta ke la wo karoo la. A ko niŋ i mankita wo la doroŋ, a ko a ka munta, ɲiŋ ko mu, i ye bankoo la constitutionoo le tiɲaa, meŋ mu Constitution of the Republic of the Gambia. Ate Colonel Seth Njie, a wo ɲaa wo ɲaa ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko de, a ko londoo meŋ ye a soto ɲiŋ battalion, ate la battalion commanderyaa koto. A ko a maŋ sika wo sika soto, i be i la dookuwo ke noo la le, ka bankoo la constitutionoo tankandi aniŋ ka a kantandi, ɲiŋ mara kutoo ye meŋ yilaa i ma i la dookuwo kono. A tententa fanaŋ, ka a yitandi fanaŋ ko a la jikoo soto fanaŋ, soldaaroolu meŋ be Fourth Infantry Battalion, i be tenteŋ na ka tambi ɲaato, kuu wo kuu la meŋ ye a loŋ ko wo lemu ɲaato taa ti. Wo kamma la a ye i muraadi, a ko i si a kata, a ye i muraadi, a ye i kili, ko i si a kata, i ye tenteŋ i la dookuwo fee. Hani bii, ka a yitandi fanaŋ ko, ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, Koliyor, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, kibaaroo diita nuŋ, meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ kodoo la. N be a deemaaroo la i ye meŋ dii Koliyorinkoolu la, biriŋ a tara n be Koliyorinkoolu ye deemaaroo meŋ dii Jaasobonkoolu la. Samaa baa le keta jee aniŋ samaa foɲotoo, wo le ye buŋolu tiɲaa, buŋ 17. Aduŋ wo fanaŋ a ye a bee le tiɲaa Jaasobo jee, Kiang East. Kibaari taalaa meŋ be wo maafaŋo la, a ko kasaaroo ye a tinna mu dimbaayaa jamaa, i la simaŋolu kasaarata, bari jiyo ye jamaa le samba i la baluu feŋolu to. Hani bii, ate ko a tiɲaaroo koolaa la, United Kiang East Association, wolu mu kafoo le ti, moolu mennu ye a loŋ ko i bota wo keefu bankoo kaŋ, wolu le fanaŋ ye saatewo maakoyi, maani booto 25 to, tulu bidoŋolu, aniŋ jooko deemaarilaŋ koteŋolu. A ko la i be dewundiŋ baake, i be bataariŋ, bari i ye deemaaroo kaniŋ baake le ɲaa wo ɲaa ɲaama, Baboucarr Mankaya ko, meŋ mu président ti, meŋ be wo kafoo to, meŋ ye a loŋ ko wo le niŋ wo alifaalu taata wo saatewo to. A yitandi fanaŋ ko de, ite alkaaloo Suutee Saane, biriŋ a ye ɲiŋ feŋo taa, a ye kafoo jayi baake, i ye ɲiŋ ko mu taamanseeri kendoolu ti, ka maakoyiroo dii i la banku saatewo moolu la. A ko, wo ye a yitandi fanaŋ ko, i hakiloo be moolu kaŋ baabaake le, aduŋ i fanaŋ be kafuriŋ moolu ma le. A ko, i maŋ i batu faŋ, bari i ye deemaaroo ke Katabake, a ko wo taa i ye tentu wo la baake. Ɲiŋ tembeŋ, niŋ ali hakiloo be a kaŋ kibaaroo to nuŋ meŋ keta nuŋ, ka a yitandi ko i ye feŋ ne dii Koliyorinkoolu la hani. Koliyorinkoolu, wolu le ye dalasi 20000 dii moolu la mennu ye a loŋ ko wolu le be Jaasobo. United be wo le seede la ka a koyindi bee ma ko, Koliyorinkoolu, wolu le ye deemaaroo dii Jaasobonkoolu la dalasi 20000, ɲiŋ kamma la ko i si i faŋ maakoyi a la. Mennu ye a loŋ ko wolu le ye a samba Jifaŋ, wo deemaaroo wo le Maalaŋ Tuure ɲolu ti, mennu bota Koliyor. Bari n be a koyindi la ali ma ko, ali ye kibaaroo meŋ moyi nuŋ ka a fo ko i ye feŋ ne dii Koliyorinkoolu la hani, a maŋ ke wo ɲaama. Koliyorinkoolu le ye dinnaroo ke Jaasobonkoolu la ka i maakoyi bataa mantooroo meŋ laata i kaŋ, i ye dalasi 20000 ne dii i la puru ka taa dii, Koliyorinkoolu ye wo le samba ka taa dii Jaasobonkoolu la. United Kiang East Association ɲiŋ tembeŋ, wolu fanaŋ be kodi ɲiniŋ kampaaɲoo ke kaŋ puru Jaasobonkoolu ye. Ɲiŋ tembeŋ ko wuli 15 ɲoŋ, jamaa baa bota i la branchoo le bulu, meŋ be Sweden, aniŋ Kayab Saatewo Society, mennu be Stockholm, wolu le ye bulu fayi ɲoo kaŋ wo kodoo to. Association, ɲiŋ tembe ko itolu be ɲaato le deemaaroo to. Aduŋ, moolu la dimbundaalu meŋ moolu buka ɲiŋ je kooma, i be wolu maakoyi kaŋ ne fanaŋ, aniŋ saatee moolu meŋ be wo tundoo to. Hani bii, hani bii, kibaaroo to, a ye a yitandi faŋ ko de, meŋ taata fo moo sayi ɲoŋ, wo le dankeneyaata ko wolu le faata. Biriŋ maraajoo boyita i kaŋ, moo keme jamaa mennu ye a loŋ ko i taata Stade Demba Diop Dakar, kata danfoo to, meŋ keta i la League Cup finaloo ti, wo le keta kasi, a naata ke masiiboo ti faŋ. I ye a yitandi faŋ ko de, a keta ɲiŋ sibiti kambilaa le, Dakar la bayee baa meŋ i ka a fo a ye Stade Demba Diop. Daameŋ moo jamaa baa le taata nuŋ jee, i la kafoo meŋ, kata daŋ kafoo meŋ i ka a fo a ye US Ouakam aniŋ Stade de Mbour, wolu le ye ɲoo saba nuŋ kopoo la. A keta kata danfu duuriŋ baa ti fanaŋ. I ko kata danfoo teema maafaŋ na, Stade de Mbour, wolu naata kaaɲ, wolu naata dundiroo ke. Wo ye niŋ ɲiŋ doolu sembita, a bee keta 2-2, 2-2. Wo temboo le, moolu ye a loŋ ko wolu le be Ouakam la karoo la, wolu ye a dati ka beroo fayi faanoolu kaŋ, faan tiɲoolu kaŋ, mennu bota Stade de Mbour, match officialoolu wo temboo, aniŋ mennu ye a loŋ ko wolu le be kata danfoo kuwo kunna jee. Poliisoolu ye a dati ka tear gasoo fayi puru ɲiŋ kamma la ko, ka moolu kenkundi. Diina faŋ, wo naata a tinna moo jamaa senta ɲoo la, bee be bori kaŋ puru ka taa bundaalu yele, meŋ be stadiumoo to jee, bari wo ye a tara bundaa dantaŋ ne fanaŋ be yeleriŋ. Jamaa la continuer ka bori ka a fo i be finti la ɲoo la. Poliisoolu tententa ka tear gasoo fayi, aniŋ batoŋ taa, ka liparoo ke moo doolu fanaŋ na, mennu bota Ouakam, mennu ye a loŋ ko wolu fanaŋ bi taa kaŋ nuŋ, ka taa moolu kamma, mennu bota Stade de Mbour. This is GMU 92 News. Subscribe to GMU 92 for more news. I la fintidulaa, i la bundaa baalu meŋ i ɲanta finti la jee, i ko ŋataŋ naata soto jee, moo jamaa baa, niŋ ko mu hadamadiŋolu balimmaa le mu, mennu ka a fo i be diyaa ko i be finti la, doolu selita maraajoo la wo le ɲaama, wo ye a tinna maraajoo kara kiliŋ naata boyi, a tara moo keme jamaa, kara fuloo bee la, wolu le be a kata kaŋ puru ka finti, maraajoo naata boyi doolu kaŋ jee. Président meŋ be Senegal la kata danfu kafoo to, Saer Seck, a la balafaa futandi dimbaa bee ma, niŋ fanaŋ a ko de, kantaroo budoo kuulaalu de, a ye wolu la loodulaa seeneyandi le, ɲiŋ kuwo to meŋ keta nuŋ. A ko bee ye kuwo bee taa le, puru meŋ si a tinna ɲiŋ kafu fuloo kana ɲoo mantoora, puru ka i semboo dooyandi. Faŋ, a ko i ye moo doolu taa le, mennu ye a loŋ ko security forces le mu, mennu ye hapoo ye a taa, wolu ɲanta wo dookuwo ke la. A ko faŋ keloo kono, i dammaa, wo naata faŋ fo i ka wolu faŋ kelendi. A ko wo temboo le faŋ, ɲiŋ bundaa naata boyi. I la président Seck, meŋ banta kata danfoo la jee, i ye a muta daa, kibaari bundaalu ye a muta daa. Hani bii bari Seck la kumakaŋo, doolu maŋ soŋ a la, Senegal la kibaari bundaa doolu. Doolu ye ko a masiiboo, a munta fitinoo meŋ ke ka balaboo ɲooto la karoo la. Niŋ ko mu i lafita a ke la feeyaa kuwo le ti. A ko poliisoolu, doolu ye wolu le muta kuu la, ko i ka batoŋolu meŋ taa ka liparoo ke aniŋ tear gas. A ko wo le faŋ, wo le hadamadiŋolu sendi ɲoo la. A tara baaraasoolu be keeriŋ, aniŋ baaraasoolu niŋ maraajoo fanaŋ be ɲaato, wo le ye wo tiɲaaroo faŋ saabu. Doolu faŋ le jalayiroo ke, a ko ɲiŋ siifaa siyaata baake. Dakaaru radio stationolu, mennu ye a loŋ ko politikoo karoo la, diinoo niŋ a ɲoŋ siifaa jamaa, a ye wolu fanaŋ tookuyaa, a ko wolu le ye a saabu, moo buka kaŋ taamandi noo, surtout meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ feeroo le ɲanta meŋ ke la. Ka a je ko balaboo ɲooto bundaalu ye i ladaa kuŋ, ye i londi kuŋ, aniŋ ka ɲiŋ fitina kuwolu dubeŋ, ko wo le ye a saabu. Stade Demba Diop, ka kotoota le. Aduŋ, jee lemu i ye a dadaa ɲaamoo to dadaa le, i ye a sayinkaŋ dadaa sanji fula koomanto. A maraajoolu, aniŋ a buŋolu, hani bii koni i ye a jiibee, aniŋ duniyaa la sartoolu maŋ tembe. Senegal mansakundaa la kumalaa Seydou Gueye, dimaasi luŋ a ye a kuwo jalayi baake fitinoo meŋ keta jee. A ye kankulaaroo ke alifaalu ko de, moolu meŋ baramata i ye tamba lopitaanoolu to Dakaaru, aduŋ i be kisisiroo ke la le faŋ i ye a kuwo to, a keta ɲaadii le. I ko i be luwaa bundaa fanaŋ kili la, mennu be kisikisiroo ke la kuwo to, a kuwo masiiboo keta ɲaadii, aniŋ ka a loŋ jumaa le keta a saaboo ti. Mansakundaa ye ɲiŋ yitandi faŋ ko, balaboo ɲootoo, i ye a bee londi le foloo, i ye a bee toŋ ne Senegal foloo. Aniŋ aada tuluŋolu bee, i ye a bee toŋ ne foloo. Fo janniŋ dipiteyaa karte fawo kampaaɲoo be bo la a la, janniŋ i la karte fawo faŋo be bo la a la, July karoo tili 13. Wo kamma la, i ye tondiroo ke balaboo ɲootoo bee la, aniŋ aada tuluŋolu bee, wo ye a tinna i ye i bee sawundi le foloo, bari ɲooborimbaa meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la Modou Lo aniŋ Lac de Guiers 2 teema. Saayiŋ ɲiŋ kumu ye wo fanaŋ sawundi le. A ɲanta ke la nuŋ dimaasi luŋ, wo stadium kiliŋo to, ɲiŋ masiiboo keta daamiŋ, sibiti luŋo la. Hani bii kibaaroolu to, i ye a yitandi faŋ ko de, Point Newspaper ye a safee ko Guaranty Trust Bank Gambia Limited, hani bii i be tenteŋ kaŋ ka moolu ɲaadaa sewondi. I la kiliyaanoolu tumoo meŋ na i ye prizeolu dii moo 13 la mennu kaɲeeta 2017 Save and Win promo. GT Bank, a mu Bank of the Year le ti, seruŋ saŋo, aniŋ moo jamaa baa i la kiliyaanoolu, ko moo kononto, wolu le be munafaŋ na deemaa, buuɲaa feŋolu la, aniŋ awardoo i ye meŋ dii, meŋ ye a loŋ ko a keta ɲontaŋ ne ti, i la maakoo, i la deemaa baa ye maaboroo meŋ ke, wo ko i ye wo ke ɲaama, ɲaafaa warata. Kiloo ke GT Bank Save and Win promo la, wolu le ye a kuwo seedaa. I ko hani bii, i ye a ɲoŋ dadaa nuŋ seruŋ saŋo, i naata a dadaa ɲinaŋ saŋo fanaŋ, puru ka a ke moolu bulu aada ti, i kana i la kodoo teŋ tiɲaa wo ɲaama. I ye taa i ye a landi banki fo waati, ko niŋ meŋ taa siyaata mbaa ɲaafaa warata, i ka buuɲaa feŋo dii wolu la, GT Bank ye wo le ke ɲiŋ waati. Gambia, Sierra Leone fanaŋ ko i be i la baadiŋyaa bambandi la baake londi santonkoolu la. Moo saba delegation meŋ bota University of Sierra Leone, i la Deputy Vice Chancellor Professor Sir Thomas P. Gbamanja, i ko wolu le futata Gambia jaŋ sibiti luŋ, ɲiŋ karoo tili 15. Ka siloolu jiibee ɲanta kafuɲooyaa bambandi la ɲaamiŋ, i niŋ ɲaatonkoolu meŋ be Gambia jaŋ. Ɲiŋ alifaalu wolu kono director meŋ be Alumni aniŋ International Relations, University of Sierra Leone, Mrs. Bernadette Cole, aniŋ Public Relations Officer, Mr. Munda Rogers, wolu le naata Gambia jaŋ. Wolu kono, ko ye a yitandi, meŋ ye i jaa Banjul International Airport, wo le mu Sierra Leone koolu la ambassador meŋ be Gambia jaŋ, His Excellency Suleiman Drame, aniŋ Registrar UTG, Mr. Momodou Lamin Taro, aniŋ Dean, School of Business and Public Administration, Dr. Momodou Mustapha Fanneh, aniŋ UTG Public Relation Officer, i ka a meŋ Mr. Abdoulaye Sillah. I lookuŋ kiliŋ kumpa booroo jaŋ, i be futa la ministry kundaalu to, surtout Higher Education Ministry i be futa la wo to le. A ye a yitandi faŋ ko i niŋ i be kaccaalu soto la, i niŋ ɲaatonkoolu mennu be University of the Gambia, aniŋ mennu marata londoo bundaalu niŋ karaŋ bundaalu la, university koto i si ɲoo hakkiloo niŋ miira kuwolu la. Aduŋ i si a jiibee fannaalu meŋ ye a loŋ ko University of Sierra Leone aniŋ University of Gambia, i si i buloo dii ɲoo la ɲaameŋ. This is GMU 92 News. Subscribe to GMU 92 for more news. Hani bii ali be lamoyi kaŋ talaŋ saba kibaaroo la meŋ ka bo naŋ le Star FM radio to 96.6, ka a koyindi ali ma ko de, Koliyoor koolu i la wolu le dalasi 20 jansaroo dii Jaasobonkoolu la. N lafita wo kibaaroo seneyaa ali ma ko Jaasobo de, deemaaroo diita wolu le la meŋ bota Koliyoorinkoolu bulu dalasi 20,000. N lafita wo le seneyandi la, bari a maŋ ke ko i ye deemaaroo dii Koliyoorinkoolu le la, mbaa Koliyoorinkoolu moo le ye feŋ dii i la puru ka a dii saatewo la, hani. Itolu le ye feŋ bondi i ye a dii Jaasobonkoolu la, n lafita ka wo kibaaroo seneyandi ali ma baake. Hani bii, kibaaroolu to, i ye a yitandi ko de, Koŋolu ye tiɲaaroo ke Zambiyankoolu, meŋ mu bankoo meŋ i ka a fo a ye Zambia, mennu be siiriŋ i la bankoo telebinji tonkoŋo to, saatee baa meŋ i ka a fo a ye Livingstone. I ko i la kuraŋo kuntuta le dimaasi luŋ somondaa, de ko meŋ ye a saabu, wo le mu Ndemmoolu ti. Ko Ndemmoolu le ye tiɲaaroo ke jee nuŋ, baa Koŋolu le ye tiɲaaroo ke jee, meŋ warata baake, wolu le ye kuraŋ juloo kuntu. A power kompinoo meŋ marata kuraŋ la Zambia, i ka a fo a ye ZESCO, i ye ɲiŋ dankendiyandi de, ko Koŋolu le accidentally, a keta laɲiniŋ kono, wolu le ye i la high voltage masiŋolu tiɲaa, wo ye a saabu fo blackout keta, kuraŋ bee kuntuta. Wo maafaŋo la meŋ siyaata moo 5000 ti, kuraŋ kuntuta wolu la Livingstone maafaŋ na, aniŋ i la telebinji bankoo maafaŋ na. I ye a yitandi ko ɲiŋ Koŋolu, ZESCO kompinoo ye kumalaa ye a fo, Henry Kapata. A ko itelu le ye i dii Zambia la bundaa la meŋ marata maɲamafeŋ niŋ daafeŋolu la, i ka a fo i ye meŋ ye ZAWA. Aduŋ ɲiŋ tembeŋ, wolu fanaŋ, biriŋ i maata kuraŋ juloo la, a ye i bee ketundi le foloo, baa i ye doolu barama faŋ a kuwo kono le. Bari i ye i dii bundaa la meŋ marata i la daafeŋolu la kuwo la, i be jaara kaŋ ne ɲiŋ tembeŋ. Kibaaroolu ye a yitandi ko de, ɲiŋ kuraŋ julu baalu meŋ ye a loŋ ko high voltage line-olu le mu, ɲiŋ baabu ɲiŋ Koŋolu, wolu le dunta a kono, aduŋ jee mu dulaa ti daameŋ ye a loŋ ko kuraŋ semboo warata baake. I ko doolu bi jee faŋ, a ye jamaa le faa, bari mennu kanata, wolu, a ye wolu barama baake. Ko ɲiŋ jaabiŋ, i ko hani bii, i ko i te ɲiŋ Koŋolu kiitindi noo la, bari daafeŋolu le naata nuŋ, hadamadiŋolu le mu nuŋ. I si a fo i si i samba kiitiyo to, bari Koŋolu le mu, Ala la ɲiŋ albahayimuŋolu le mu, woto i te wolu kiitindi noo la, kibaaroolu ye a yitandi. Hani bii Maliyaŋolu moo wuli jamaa wolu le fintita mbeedoolu kaŋ sibiti luŋ, July karoo tili 15, ka i la balaŋo yitandi referendumoo la, i ye meŋ dadaa pour que bankoo constitutionoo faliŋ, i ye a fo ko meŋ be semboo lafaa la baake President Ibrahim Boubacar Keïta ye, aduŋ tumoo meŋ na a be tundu kutoolu fanaŋ sotondi la Mali bankoo kaŋ, aduŋ fanaŋ i be Tuwarekoolu je la ko, i fanaŋ mu i fansoŋ nation ne ti, mennu ye a loŋ ko i ye yaa soto Mali bankoo kaŋ. A ko de, maaloŋ, i be falindiroo meŋ ke la bankoo constitutionoo la bii, bari n lafita ɲiŋ yitandi la ko, ɲiŋ mu feere le ti, meŋ ye a loŋ ko, Mali bankoo la saaluŋ karoo la, aniŋ Mali bankoo teema, i lafita wolu bondi le i faŋ ko, i lafita wolu dii le i faŋ na muluŋ kele. Aduŋ i maŋ miira ke moolu la ŋaniyoo aniŋ moolu la suula kuwolu la. Abdoulaye Ba ye a fo, mennu be balandiŋ wo siifaa la. A ko ntolu meŋ bi jaŋ bii, n be n danku la kiliroo la, Mali bee la kiliroo la. N maŋ kiliroo ke pour